Tin ku hasi algu diferente pa logra un otro resultado. I ta p'esei nos a bin ku e Skol Arubano Multilingual pa ehekut'é na nivel nashonal despues di e éksito di e pilot projectsnan na Skol San José, un skol di skoa i un DPS-school ku ta Conrado Coronel. Despues di ocho aña ku a mustra i awor aki e muchanan ta eksitoso den skol sekundario, nos a disidí ban hasié nashonal. Ban duna honor na papiamentu, nos idioma, den enseñansa, laga nos muchanan siña skirbi i lesa den nan idioma. I asina aki na ougùstùs aña pasá, tur skol preparatorio nos a kumsa ku e promé aña di e Skol Arubano Multilingual ku ta kontené ademas otro tres idiomanan banda di papiamentu, ku ta hulandes, ingles i spañó, pasobra nos ta un sosiedat multilingual. I na ougùstùs próksimo e tweede kleuterjaar ta hasi e proyekto nashonal di sam i susesivamente yegando 2030 tur skol primario na Aruba lo tin e modelo di Skol Arubano Multilingual. I nos ta konvensí ku nos ta bai revertí e sifranan ku 50 aña pasá e disertashon Kabes Duru a señalá ku dor di e introdukshon di sam, dor di siña lesa i skirbi den bo mesun idioma, ku nos ta bai solushoná e problema di blijven zitten ya for di eerste klas, manera 50 aña pasá ya a keda señalá. Pasobra UNESCO i tur spesialistanan ta bisa, ya siña lesa i skirbi ya ta un tarea pisá pa un mucha. Anto kòrda bo tin ku siña lesa i skirbi den un idioma ku no ta bo idioma, ku ta hulandes. Bo sa kuantu esei ta perhudiká e desaroyo di nos muchanan. Ta manera bo ta pone un blòki riba su skouder, siña lesa i skirbi, bo ta pone un otro blòki riba su skouder, dor di e tin ku siña lesa i skirbi na hulandes. Anto ta p'esei ta kon bo ta kere e por desaroyá sanamente. Anto ta p'esei nos a introdusí e proyekto aki sam ku tur e desaroyo di materialnan ku awor aki tambe nos ta e materialnan aki den forma di produkshon digital ku ta bira aksesibel pa tur nos skolnan. I nos ke bai akselerá i nos ta den Directie Onderwijs ta papiando pasobra e krisis aki a akselerá hopi kambionan pa akselerá e introdukshon di sam pa asina ki ya e materialnan aki drenta mas pronto posibel den nos edukashon primario kaba, pasobra e ta sumamente nesesario pa nos muchanan en bèrdat siña den nan idioma i siña nan kultura, siña nan identidat. Un proyekto hopi importante pa nos ta SAM, Skol Arubano Multilingual, ku Departamento di Enseñansa, IPA i e direktivanan di skol n'e momento ki poko poko nos ta bezig ta ròl uit kon pa implementá i hasi uso di e rekursonan ku nos tin. E proyekto aki si ta subi website ea.aw, dus enseñansaaruba.aw, por wak bou di e tópiko di sam. Tur e material ku a wòrdu trahá kaba, tur e e rekursonan, e plannan, etcetera. Anto por sigui e proyekto aki. Loke ta e esensia ta ku nos ta hasi uso di e echo ku nos tin Kuater idioma ta reina na den den nos pais i papiamentu pa mayoria di nos muchanan ta e idioma materno. Anto e idioma ei mester wòrdu haña su lugá den skol i mester wòrdu duná na un forma ku e mucha por siña pensa, pa e siña ta krítiko, pa e por ekspresá su mes den su idioma pa despues e por usa e idioma ei pa siña otro idiomanan tambe. Anto nos a kumsa den kleuter, nos ke sigui bai den base, basisonderwijs. E ta importante pa un. Un ser humano por desaroyá su mes den su propio idioma. Esei mundialmente ta konosí. UNICEF asta a a kritiká Aruba riba e echo ku te ainda, ounke ku nos ta papia hopi aña di dje, nos no a implementá e proyekto na na nos skolnan básiko. Dus pa e identidat di e ser humano e ta importante, pero pa e desaroyo di e mente di e mucha e ta importante tambe. Pa Aruba e ta hopi importante, esei nos a splika tambe, ku pa bo por siña anda i komuniká ku otro kulturanan, e ta hopi importante pa bo por konosé bo mesun identidat, pa bo por sinti bo mes konfortabel ku e entidat ku bo tin, pasobra e ora asina bo ta hopi mas fuerte ora bo ta bai den e mundo eifó ku bo ta enkontrá tur e diferente kulturanan, tur e diferente maneranan di pensa, anto asina bo ta siña dor di komuniká ku e otro kulturanan kada biaha bo ta desaroyá e parti einan mas, pero E e punto sentral ta nos a yam'ele e Arubaans eigene, dus e identidat di Aruba ku ta konsistí dus di diferente aspektonan. Esei ta e punto di salida. Nos a pone multilingualismo komo un di e fundeshinan pasobra a wòrdu identifiká ku e abilidat di papia diferente idioma ta hopi importante. Anto bo idioma materno ta e vehíkulo ku bo ta usa pa bo siña e otro idiomanan. Skol Multilingual Arubano ta enserá entre otro bin ku metanan, núkleo pa bo logra metanan, kiko ta e metanan ku bo ke logra den enseñansa primario i ku nos tur, tur skolnan ta traha na esei. Anto e otro parti ta e parti tambe i e idioma komo e, kon ta bisa, e idioma di instrukshon. Anto idioma di instrukshon a skohe pa e papiamentu komo e instrukshon, pero banda di dje bo ta siña e otro tres idiomanan tambe. Ta e splikashon eigenlijk si wak bon bo ta bai siña den e idioma materno.